Wieder en Schussversatz zu Timberborn. Neuer Tag, neue Motivation oder neuer Gedankenstrang oder wie immer. Ja, mir haben gestern schon angefangen, da freudig loszusprengen. Jetzt brauchen wir da noch das Zeug. Deswegen werden wir jetzt mal ein bissel Speedo geben. Ein bissel Speedo. Speedo Gonzales. Angenehm. So, wie schaut's mit den Batterien eigentlich aus? Da, die laden sich richtig super auf. Da können wir dauerhaft pumpen. Da schaut's auch gut aus. Da schaut's nicht so krass aus vom Ding her, gell? Und da auch nicht. Da war halt dann wieder die Frage, ob man vielleicht da sagt, man macht da mal schnell einen Weg auf, dass man da was aufbauen kann. Da, ja, da kann man sogar aufkommen. Weil dann tät ich da gern mal Damm einbauen. Einfach mal so als Zwischending da. Dass man einfach mal so sagt, jo, macht man einfach mal entspannt. Dass da ein bissel besser beobachten kann. Wo läuft's auch jetzt wieder, gell? Ja, genau. Also aber nicht auf null, gell? Na. Das ist nicht auf null. Das ist schon mal gut. So, dann hab ich so eine Frage, ob wir vielleicht da wegsprengen sollten. War Idee. Kann man mal machen. Da irgendwie sagt, jo, haut sie's weg. Ich bin mir jetzt grad gar nicht mehr so, ne. Lass das mal. Lass das mal da. Lass lieber mal was anderes Wichtiges machen. Ah, schau her, die brauchen wirklich viel Wasser da unten, gell? Auch schon mal gut zu wissen. Apropos Wasser. Wasser, Wasser, Wasser. Da ist einfach alles voll. Das ist so crazy. Das ist wirklich der größte Wassertank bisher. Und der ballert halt so richtig rein, ne? Das ist halt schon auch krass. Was da so geht. Ich weiß jetzt nicht, ob wir das so stehen lassen. Das hat ja von Anfang an perfekt funktioniert eigentlich. Deswegen tät ich's jetzt sogar mal lassen. Weil haben wir jetzt nicht so das Problem da gehabt. Die haben auch Wasser jetzt zu Genüge. Wie schaut's, habt ihr euer Metall jetzt mal ausgeleert? Immer noch nicht. Verstehe das nicht. Wie kann man so lange brauchen, um das Lager auszuleeren? Gut. Wie schaut's allgemein aus? Bücher haben wir jetzt noch 746, Papier haben wir 800, Dynamit haben wir 700. Was habt ihr so da? Ihr habt auch Dynamit da. Also wir haben jetzt vier da. Wir haben jetzt vier da. Habt ihr das inzwischen gebaut? Ernsthaft? Kann schon faul sein, gell? Man kann schon faul sein. Ja. Es ist halt immer noch cool, da irgendwie ein Feld zu haben dafür. Aber es ist halt auch sau unnötig da so. Oder hat's einfach mehr Sinn gemacht, wenn man das da wegsprengt? So e Schicht. Dass ma do so wegsprengt. Un halt dann einfach was anders macht. Das einzige Problem is halt, dass ma halt übel weit schon weg han. Wahrscheinlich gar nimmer so weit kemma wären. Das is doch schon, ja, das is schon Ende Gelände. Do is schon Ende Gelände. Do kenne ma bis do viere sprengen. Dynamit hammer jetzt aa net do. Do is, glaab ich, grün do vorn. Na, aa net, do is aa rot. Das is was, was ich überhaupt net versteh. Do wern ma do so weit um müssen immer. Ah ja, do is ja aa zweite Ebene aa noch. Ja, kompliziert do is. Alles e bissel kompliziert do. Deswegen lass ma e bissel Gas wieder geben. Dann schauen ma uns das emol an. Das wird jetzt fertig werden. Ja, klar, is wieder keiner, der was fertig baut, gell? Uhu. Ernsthaft, du laufst in die Richtung und gehst dann net hie. Also das muss ich jetzt ganz kurz versiegen. Und dann muss das ansteigen, bis das do wieder ausläuft. Jetzt müsst der prinzipiell die ganze Zeit pumpen. Nee. Ja, do schau, jetzt fangt schon wieder das Laufen an. Do schau her. Dauert halt e bissel. Aber dadurch hat ma halt dann aa wieder nur en, desto voller, ja klar, ja. Desto voller der Fluss is, desto besser macht er das aa. Is do eigentlich, na, do is net eins tiefer, gell? Aha. Wart emol. Eins, zwei. Zwei. Drei. Eins, zwei, drei. Hätt ma aa eins weiter owwe mache kenne noch. Hätt ma komplett zurücklaufe lasse kenne. Aber es is, glaab ich, eh besser, wenn ma do so e leichte erhöhte Stell haben. Dann hat ma dieses Problem jetzt net so extrem. Sie kennen do mache, sie kennen do mache. Ja, Mädels, was is jetzt do los? Jetzt is do emol weiter, oder? Was handelt sich's do bloß? Genau, do wollt ma, das wollt ma wegmache. Do müssen ma jetzt bloß mit Vorsicht schauen, weil das natürlich alles miteinander verbindet. Do herum kenne ma weg do. Normal. Genau. Das kenne ma weg do. Das. Das. Das is der Verbinder dazu. Das is der Verbinder noch drin. Den müsst ma dann auf alle Fälle wieder herbauen. Den braucht ma net. Okay. Also, dann da jetzt mal das abreißen. So, instant grade her. Komplett hohe Priorität geben. Dass das gleich gemacht wird am besten. Natürlich sehr schön, wenn's das heit noch macht. Natürlich jetzt halt das benutzt wird. Was is halt hier? Braucht doch die Energie von drum. Weil das is wieder net einer fertig bauen kann. Na, da müssen wieder zwei extra kommen. Da muss widder der Bauleiter ach noch kommen zum Abnehmen. So, ja, hab's schon gut gebaut, gell, passt schon. Mein Gott, ey. So. Dann hammer das. Das hammer, das hammer. Ei, ei, ei. So, bei vier. Hammer da schon eins niedriger. Ich darf jetzt mal die Windfahne woanders hinbauen. Einfach nur, weil mer's kennen. Ich brauch se da net unbedingt. Dann. So, jetzt wird's ein bissel ein kritischer Moment. Ich muss jetzt das abreißen. Da Ecken herbauen. Und die auf komplett hochsetzen. Einfach nur, dass mer das da hin tun kennen. Ach, das is ja da verbunden. Das hab ich ja ganz vergessen. Aber das geht doch sonst nirgends hin. Hä? Das is ja weird. Das hab ich ja ganz vergessen. Das heißt, das is jetzt gar net so wichtig. Das macht ja bloß das voll. Ah. Okay. Kann das also überbrücken damit. Das is schon mal sehr gut. So. Das macht zum Beispiel keinen Sinn, weil die Sonne ja sich net ändert, nachdem wie ich mich richt. Sondern die richt sich ja immer nach dem gleichen Zeit- und Richtungsfenster. Also, dann darf ich mal kurz nochmal das da beanspruchen. Dann hammer mir da. Da hammer mir zwei Ecken, die wo mer wegmachen müssen. Bitte. Mal machen. Ja, ich hätt es gern, dass es bloß eine Pumpe braucht. Das war schon mal so ein Punkt, wo ich gern hätt. Das heißt, wir müssen da oben und da oben. Und da mer das jetzt mal schnell priorisiert machen. Dass mer das da bauen können. Dann jetzt mal Gas geben. Gas geben. Da müssen mer zum Beispiel noch dann Batterie mehr abschließen. Is ja auch schon wieder sowas. Jetzt seh ich grad. Warte mal. Das kann ich so machen. Dann sprengen mer mal das weg. Jetzt seh ich grad. Mir können das ja da so einbauen, dass es da so rumgeht. Das hab ich davor gar net realisiert. Aber da hammer immer noch net unten dann. Es is dann erstmal nur das. Und wenn mer das haben, da können mer den Weg schon ein bissel zurückziehen, gell, ja. Weg. Jo. Machen mer da das voll. Is schon praktisch mit die immer 100 da haben. Und wieder drei Einer. Und wieder priorisieren. So. Dann mein Plan is jetzt halt. Punkt 1, ich möcht da her. Bip. Und so. So möcht ich hin. Des heißt, ich möcht des noch net, des noch net, des noch net. Des do jetzt aa mol noch net. Ich möcht dann, obwohl, wart mol. Ah, des war, glaab ich, aa so. Des geht, glaab ich, aa so. Kann alles springe uff emol. So. Dann gehn mer do schun mol eins weiter owwe. Un dann gehn mer mit do vierer. Dän mer do mol springe. Des find ich nämlich sehr interessant do. Ich möcht jetzt do mol, also e Pumpe haben, wo mer bloß e Pumpe brauchen, die wo von ganz unten ganz uffie pumpt. Da mer do sowieso schun eins niedriger han vom zuvorigen Bau. Is natürlich sehr gut für uns dann. Wenn mer des jetzt mol fertig haben, dann kenne mer des aa springe mol schnell. Geht des aa alles e bissel entspannter un schneller wahrscheinlich. Springe mer des. Genau. Mol kurz do springe. Einfach nur, dass ich's seh. Un do herum gehört uff alle Fälle nochmol gesprengt. Jetzt haben mer uff dem un dann haben mer uff, ja genau. Dann haben mer uff dem. So. Dann seh ich grad, des seh ich jetzt grad, braucht mer natürlich do dann aa, weil mer natürlich Energiezufuhr brauchen. Un dann braucht mer do. Na, na, des braucht mer net. Jetzt braucht mer des, dass mer do anschließen, genau. Ja, aber jetzt is dann eh Sacke. Jetzt is dann eh Sacke. Für des is dann wirklich Sacke. Aber gehn mer do, do, do. Dann müssen mer jetzt eins, zwei, drei, vier. Dann sind mer do, gell? Ja, genau. Genau. Oh, do haben mer bei fünf. Ah, wohl, des passt schun. Ich seh grad, do haben mer zwar bei einem weiter, aber des reicht, wenn des do tut. Weil es kann ja dann schun mol noch mehr wegpumpen. Des macht schun wieder viel aus. Gehn mer von der annern Seit nochmol hie. Du, du, du. So. Jetzt sag ich, mach des do so. Weil do unten e Bauwerk is, gell? Genau. Bitte mol des. So, des brauchen mer. Dann kenne mer do nämlich aa sagen, jo, bitte mach mol so. Danke. Wahrscheinlich, weil dann springe mer emol des. Dann gehn mer mit der Waterpumpe do her. Dann kenne mer do uff diese Höhe, dass mer do uff dem Block han. Weil do haben mer ja, glaab ich, nur tiefer gegangen, weil ich net uff der ersten Blockhöhe sei wollt. Des war der einzigste Grund. Un dann is es einfach nur so e Formalität, mehr oder weniger, ne? Was haben mer do net do? Des is jetzt die Frage. Muss ich uff e Haus klicken, was mer aa was bringt. Behandelte Planken haben mer net do. Ruten haben mer keine. Genau. Dann lass uns kurz mol in Distrikt do 1. Haben mer do noch einen mit Leere? Ja, do. Behandelte Planken. Behandelte Planken. Getriebe und Metall hammer sowieso da. Okay. Kriegen mer da Getriebe noch? Ja. Kriegen mer noch. Okay. Dann kriegen mer alles, was mer brauchen. Is natürlich jetzt nur so ein Zeitvertreib mehr oder weniger. Da müssen mer dann ein Gelenk einbauen. Ah ja, das könne mer sprengen. Sprengung! Ja, mer müssen jetzt leider alles wegsprengen. Weil das geht mer einfach im Weg um. Da, da. Genau. Das is natürlich sehr entspannt dann so. Warum baut die eigentlich alles das da als erstes? Das versteh ich grad net. Mer kein Dynamit mehr. Doch. Das Gefühl, die bauen einfach gern Sachen auf, die wo's net so wichtig han. Oder die Schlepper haben nix zum tun. Das könnt auch sein. Das könnt auch sein. Jetzt haben mer dann bloß ein Problem. Ich überleg grad, sollt mer vielleicht einfach diese Leitung da umlegen? Dass mer sagt, so, jo, is zwar ganz cool, dass das da so umgeht, aber wär irgendwie cooler, wenn das nimmer so umgeht. Dass mer irgendwie sagt, so, jo, oh, da könnt mer schon wieder net hiegehen. Ei, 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 ei. Das is ja dumm. Da müssen mer's irgendwie so regeln. Das müssen mer natürlich dann auch hoch priorisieren. Ah, da kommt mer net hin, deswegen. Mer kommt deswegen net hin. Das lauft auch wie lang ohne das? Weiß ich net, das lauft jetzt schon die ganze Zeit ohne das. Brauch den Weg. Sprengung brauch ich da auch. Jetzt zu. Das is wichtiger. Jetzt könnt's alles pausieren. Jetzt hat das wieder einer net fertig gemacht. Kommt schon, Leidels. Ich weiß net, wie lang Batterie halt. Jetzt haben mer jetzt auf einem, gell? Perfekt. So. Die is net so wichtig, die is net so wichtig. Is auch net. Aber das is wichtig, das is wichtig, das is wichtig. Und wenn mer schon dabei han. Ja, stimmt, das geht ja da wieder net, gell? Könne mer sonst da net ums Eck kommen? was. Schafft widder eener net fertig zum Bauen, sag ich. So. Und des brauchen mer widder. Jetzt brauchen mer widder des. Des, und dann kommt do widder der Weg uff. Dann müssen mer des widder bauen. Und dann bauen mer natürlich des und des aa. Aber des do soll Priorität haben, dass mer do widder Energie durchkriegen. Perfekt. Dann soll sich des aa widder aufladen, gell? Genau. Dann kenne mer do widder das Wasser anzeigen lassen. Dann kenne mer des aa fertig bauen lassen mal. Kenne mer do herum übrigens aa widder Schön, was sollt denn do im Weg sein? Oh, Dürre kommt widder. Okay. Okay. Das einzige Problem, was ich jetzt grad hab, is, dass ich des abbauen muss, dass ich springen kann. Solang do kein Wind geht, gescheiter geht des net. Jetzt baut des widder auf, gell? Okay, do is dann des abgeschlossen. Ja, ich muss des jetzt leider machen, weil sonst wird des nie gemacht. Und wenn des net gemacht wird, haben mer halt e Riesenproblem. Ah, jetzt baut des widder net an. Des is widder der Schlepper, der wo's net aufbaut. Gar net gut. Leider is jetzt weiter. Vielleicht hab ich schon auf Boosten. Es muss einmal schnell gehen. Einmal. Kommt schon. Oh, Leit. Einer mit dem Scheidel, ein Bauarbeiter mit dem Scheidel, kommt schon. Oh, jetzt soll's widder der net aufbauen. Is immer so e knappe Geschicht do. Mer hat zwar doppelt so viel Energie, als wie mer brauchen, aber ich würd lieber speichern können, als wie nix speichern können. Ja, geht doch. Dann wird der widder aufgeladen. Perfekt. Und jetzt, schau, wie's jetzt langsam runnergeht und mir Dusel haben, dass ich jetzt grad fertig geworden bin damit. Das muss halt aa mal geben. Ne? Müssen mer mal kurz zum Einsammle. Wie schaut das verteilt damit aus? Mache mer noch e paar. Mache mer noch e paar für uns. Wenn mer da eigentlich jetzt dann wahrscheinlich schon wieder durch han, die brauchen bloß wahrscheinlich e bissel Zeit. Einfach kein Altmetall mehr, ne? Kann ich mal dabei wieder ausschalten. Ich bloß so e bissel was hab. Solang das feit, kenne mer einfach das Wasser schon mal. Is mir grad wieder eingefallen. Brauch ich bloß einmal. Dann hammer en Weg drüber mache. Bing. Das war dann auch noch hohe Priorität. Gut. Dann Punkt 2, da braucht mer noch. Schaut der Wind aus? Wind schaut grad schlecht aus. Das is natürlich net gut für uns. Wie schaut der Weg da uff aus? Weg, da gehört noch e bissel weiter um. Jetzt so. Gehört nix mehr gesprengt, ne? Okay. Nächste Sprengung wird eingeleitet. Wie schaut's mit Planken aus? Wo gingen da Leit ab? Wo gingen da Leit ab? Da. Beim Einser net, gell? Ah, aber haben bloß 11 Leit, die wo net wissen, was da sind. Das is auch schon e bissel suspicious, ey. Dass da bloß 11 Leit net wissen, was da sind. Schon e bissel komisch. Da wundert's mich nimmer, weil die haben anscheinend keinen Bock mehr inzwischen. Da haben einfach gar keinen mehr. Wer weiß auch warum. Es macht ja wieder mal überhaupt keinen Sinn mehr. Kastanien. Versteh einfach net. Sie kennen das hechste Leben mache. Müssen nichts arbeiten, wenn ich nix anschaff. Und dann jammern sie selber noch rum. Ich glaub, dass die einfach voll haben, die Teichrosen, oder? Ich glaub schon. So, wie schaut's jetzt aus da unten? Meine Zeit, dass wir so wenig Ding haben. 50 herum, Alter. Ja? Ey, na, hab ich net. Die haben doch safe da oben, oder? Hey, wo haben die? Drei? Wo waren's? Essen, Wasser, Holz. Ja, Metallblöcke kann i aa widder umschicke. Des werd i jetzt vorerst aa net brauche. I denk ma schun, des gibt's ja net. Dass mir koi Blöcke mehr hon. Oder die net zammekriegen. Schaut Versorgung aus. Jo. Dreier. Ja, jetzt widder net, was ma hier schafft. Ja, jetzt werden se wahrscheinlich glei ausschalten, weil die hon net so viel Energie. Wenn se des widder net mache, dann is glei vorbei mit em Pumpen. Im schun. Ja. Gott sei Dank. So, jetzt hon ma nur en Pumper mehr. Jetzt kann's sei, dass des do mol wirklich widder niedriger wird. Un ma sieht übrigens, es funktioniert, ne? Ah ja, Dürre hat schun widder begonnen. Ja, cool. Dürre hat schun widder begonnen. Wie ma sieht, do laaft's jetzt richtig widder uff, gell? Un jetzt hab i widder alles weggetragen, gell? Jetzt, wo i nur e Ding herbauen kann. Oh, i bin so doof. Manchmal bin i wirklich doof, ne? Jetzt kommt des bissel uff. Obwohl, oh, na. Dann werd i des unten lassen. Tu einfach mol den her. Ja, wird schun laa, awwer net so, wie ma moant. 2, 7, 2, 6, 8, bla. Okay, dann gehn ma jetzt mol uff 2,5 uff. Du, du, du. Natürlich sollt am besten fast gar nix außerlaufen, awwer, oder sehr langsam halt. Oder ganz Zeit gleichbleibend. Des war des Ziel vor allem. Dass ma sagen kann, jo. Hon ma. Leider hon ma do jetzt immer nur den Ding, gell? Do is er. Gut. Do is er. Jetzt immer noch bevorzugen, wenn se erscht mol des uff der Seit nimmer mache. Des tät i sehr bevorzugen. Aha. So. Wie schaut's eigentlich do unten aus? Schaut's gut aus, gell? Do schaut's aa ganz gut aus. Wie schaut's eigentlich mit de Kastanien an sich aus? Oh, die brauchen jetzt nur e bissel. Awwer ma muss aa sagen, mir hon jetzt, glaab i, des Doppelte oder so an Kastanien. Un gleiche Menge nochmol an Sammler, wo die Kastanien sammeln. Natürlich aa ganz interessant. Was i ganz interessant find, dass die Viere des wegballern kennen. Ja, obwohl. Wird grad schun höher, ne? Oh, die hon koi Energie. Oh, die hon koi Energie mehr. Stimmt, da hab ich aa kaa Batterie richtig dafür. Deswegen schwappt da die ganze Zeit über. Da hab ich kaa Batterie, die wo so überpowered is. Ah, das hab ich ja ganz übersehn. Das hab ich ja ganz übersehn. Ei, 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 ei. Ja, das is natürlich jetzt blöd. Das is natürlich jetzt blöd. Da muss ich ja fast dann da aufmachen. Geht's ja dann schon fast eher drum, dass die hier wieder pumpen. Ei, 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 ei. Ja gut, dann müssen mer da rum eigentlich aa. Oder mer müssen die Batterie so stark erweitern, dass das da unten, also dass aa zentraler Punkt halt wirklich die Energie hat. Das hab ich ja gar nimmer realisiert jetzt halt. Und jetzt kommt halt doch kaa Wasser mehr an. Dann haben wir das Problem. Ei. Oh, ich seh grad, wir haben voll drüber. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge Timberborn. Ob wir das so hinkriegen, ich frag mich immer noch. Also, habe die Ehre.